Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ mehˍ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ miˬ ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi, mvuhˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 33, Nawˬ hui taˇ dawˇ yaꞈ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ ve yoˬ. Taˇ hpehˇ kaˇ taˍ. A poˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma dawˇ i gaˇ i ve faˆ chaꞈ ehˉ teˇ hkeh lehˬ, heh puiˉ hk'aw lo te guiˇ tawˆ la guiˇ tawˆ la leh awˬ hk'aw leh, iˉ kaˆ nawˉ po ehˉ teˇ maˬ awˬ paˇ lo gaˬ la ve ceˇ. Oˇ kaˬ lo paˍ tehˉ nehˆ teˇ hkeh lehˬ, kuˬ awˬ hkawˇ kaꞈ kuˬ chehˇ leh, pawˆ cuˉ pawˆ cuˉ te leh ha lehˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Oˇ, nawˬ k'o ha lehˬ jaˇ pyawˬ jaˇ le, ngaˬ k'o nyi ma dawˇ i gaˇ i kuiˬ cawˬ jaˇ, awˬ chawˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve ceˇ. Chi pa taw paˍ tehˉ nehˆ kaꞈ, faˆ chaꞈ ehˉ geh teˇ geh awˬ chawˇ te daꞈ ve, oˇ guiˇ ve le, teˇ nyi teˇ nyi oˇ teˇ geh chehˇ ve mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, faˆ chaꞈ ehˉ chi htoꞈ ma k'oˆ le. Oˇ, awˬ chawˇ, nawˬ ngaˬ baˬ laˇ ve ngaˬ hkiˉ jaˇ, nawˬ maˇ chehˇ laˇ k'o ngaˬ maˇ chehˇ pyawˬ. Chi pa taw neˬ maˇ hpaˆ daꞈ le k'o, maˇ hpaˆ daꞈ k'o, hk'e kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ ma. Nawˬ ngaˬ baˬ laˇ ve ngaˬ hkiˉ jaˇ, chi pa taw ngaˬ ve hkui sheh leh nawˬ ve hkui sheh aꞈ, aˉ ca hkeh hpeh tiꞈ a k'oˆ ve ceˇ. Hpehꞈ hpehꞈ k'oˆ ve, teˇ pawˆ faˆ ehˉ hkui sheh hpeh, teˇ pawˆ k'o paˍ tehˉ nehˆ hkui sheh hpeh. Hk'e te hk'e te liꞈ guiˇ chehˇ ve, hk'e te paˍ tehˉ nehˆ chi aˉ ngaˬ iˉ kaˆ lawehˇ gaˇ jaˇ k'oˆ ma, yaꞈ nyi iˉ kaˆ maˇ g'a lawehˇ sheˍ, lawehˇ lawehˇ k'oˆ ve, paˍ tehˉ nehˆ kaꞈ hk'aw po loꞈ e ve lawehˇ ve, haˉ chaꞈ k'oˆ ve, a yehˉ yehˉ te laˇ, a yehˉ yehˉ te laˇ, ngaˬ maˇ hpehꞈ-o k'oˆ ve. Hk'e paˍ tehˉ nehˆ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw gaˬ leh ha lehˬ jaˇ leh mawˇ naˉ kuiˬ lo hk'aw hk'a gaˬ loꞈ e ve, faˆ chaꞈ ehˉ maˇ hpehꞈ-o, g'awˬ hpeˆ dawˇ g'awˬ hpeˆ dawˇ leh awˬ hk'aw leh, iˉ kaˆ hk'oˆ lo k'awꞈ hpfuhˇ taˆ la teˇ hkui faˆ chaꞈ ehˉ chi suh la yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui mvuhˇ hpe lo laˬ ve aˉ ceˬ chi mawˇ iˉ kaˆ hk'aw lo faˆ g'a mawˬ ve pawˆ teˇ g'uiˬ loꞈ e leh faˆ cheꞈ yuˬ sheˍ ve, yuˬ sheˍ leh mvuhˇ hpe lo chiˇ taˆ e ve, naˍ naˆ hehnˇ jaˇ dawˇ ve, faˆ chaꞈ ehˉ chiˇ taˆ k'o hkui sheh hpehˇ a ve, paˍ tehˉ nehˆ g'a ga paˇ laˬ ve sheh, iˉ kaˆ lawehˇ htaˇ k'o paˍ tehˉ nehˆ lawehˇ k'ai k'o faˆ chaꞈ ehˉ kaꞈ hkui sheh hpehˇ a ve pa taw loꞈ e ve, teˇ pawˆ faˆ chaꞈ ehˉ aˉ ceˬ k'awꞈ chiˇ k'ai k'o paˍ tehˉ nehˆ g'a ga taˆ e ve, aˉ ceˬ kaꞈ nyi a leh hehnˇ jaˇ law dawˇ ve le. Chi pa taw awˬ pon htoˇ awˬ hawˉ kaꞈ paˍ tehˉ nehˆ kaꞈ chehˇ ve law k'o cheˇ te leh hpehˇ ce piˇ a ve yoˬ. Hpehˇ ce piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ paˍ tehˉ nehˆ kaꞈ faˆ chaꞈ ehˉ kaꞈ oˇ kaˬ lo suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, co a poˍ yoˬ le. Paˍ tehˉ nehˆ leh faˆ chaꞈ awˬ chawˇ te ve tiˉ k'o hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui aꞈ henˇ yuˬ tuˬ piˇ laˇ ve chaw, maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw hpehˇ kaˇ ve k'oˆ teˇ ceuˬ taˇ te k'oˆ gaˇ ve naˉ. Paˍ tehˉ nehˆ leh faˆ chaꞈ hkui sheh hpehˇ tsaꞈ leh maˇ hpaˆ e tuˬ te ve k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ tuꞈ yawˇ ca ve yoˬ. Maˇ hpehˇ kaˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehˇ kaˇ k'o awˬ hk'aw leh, chi ve a shu yawˇ tuꞈ yawˇ ca ve yoˬ k'oˆ ve hte maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, maˇ g'a pawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ g'a hpehˇ tsuhꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ g'a ceh tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ a laˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn awˬ ngaˇ maˬ leuˆ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve hk'aw lawˉ peu teˇ maˬ, chaw daꞈ leh chaw haiˬ awˬ pawˇ daꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve le. Sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15 ka naˉ 33, Nawˬ hui taˇ dawˇ yaꞈ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ ve yoˬ. Chaw daꞈ kaꞈ chaw haiˬ geh pawˇ a k'o, luˬ e ve k'oˆ ve le. Chaw daꞈ kaꞈ chaw haiˬ geh k'awꞈ laˬ, chaw daꞈ kaꞈ chaw haiˬ kaꞈ chaw daꞈ geh k'awꞈ laˬ leh kaꞈ k'awꞈ daꞈ la g'a ve maˇ heˆ. Haiˬ ve chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw leh maˇ daꞈ ve chaw a pawˇ k'o nawˬ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chaw Liꞈ hpu hk'aw aˬ htoꞈ ma k'oˆ a leh chi mvuhˇ teˇ teˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ taˇ na. Venˇbaˆ yaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ taˇ k'ai, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw awˬ chawˇ taˇ te tehꞈ hk'a leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve. Na leh te ve k'o luˬ k'ai tuˬ ve pa taw, oˇ hk'e ve k'oˆ ve awˬ chawˇ kaꞈ taˇ te, chehˇ kaꞈ taˇ chehˇ, guiˇ kaꞈ taˇ guiˇ, pawˇ kaꞈ taˇ pawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ yawˇ maˇ yaˇ te ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ k'o shaˍ g'aꞈ paˍ hpehꞈ la ve, ngaˇ ca paˍ paˇ neˇ k'o ngaˇ ca paˍ hpehꞈ la ve, nawˬ yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ uiˍ k'o shu ve awˬ g'aˇ uiˍ htaˇ shu geh paˇ k'ai la ve, Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ, Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hk'a shuˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, ပြဿနာ pa haˉ maˇ cawˬ kaꞈ, nawˬ yonˍ ve chaw paiˍ puiˉ ve htaꞈ pa taw, maˇ daꞈ ve haiˬ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˇ maˇ yaˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo awˬ chawˇ maˇ te tuˬ, nawˬ a shu htaꞈ awˬ chawˇ te chehˇ ve le. G'uiˬsha maˇ yawˇ maˇ yaˇ ve chaw htaꞈ nawˬ taˇ pawˇ taˇ hpehˇ kaˇ. Pawˇ daꞈ leh hpehˇ kaˇ k'o, nawˬ kaꞈ yawˇ hk'aˇ suh g'a ga paˇ k'ai tuˬ yoˬ. Taˇ kanˍ te ve shu chawˇ meuˍ ve pa taw, shu aꞈ hawˍ tuˬ awˬ pon hkaˍ hkuˉ kaꞈ dawˬ a nyi ve, biˇ yaˇ kaꞈ dawˬ a nyi ve, yaˇ maˇ shiˍ kaꞈ dawˬ a nyi ve, fiˍ kaꞈ dawˬ a nyi ve, tzuhˬ kaꞈ dawˬ a nyi ve, ha lehˬ tuˬ taˇ pyuˬ kaꞈ te a nyi ve, awˬ miˇ ma ehˉ kaꞈ heuˆ a nyi ve, shu aꞈ pawˇ leh shu chawˇ shu aꞈ hawˍ tuˬ te a k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw taˇ hpehˇ kaˇ k'oˆ kaꞈ nawˬ hui hpehˇ kaˇ ve pa taw hpehꞈ e ve, dawˇ haˍ lawˬ lawˬ ve ceuˬ hpehꞈ ve pa taw shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nyi ma teˇ ma yuˬ lo k'o hk'aw leh, maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ taˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve yoˬ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6:14. G'uiˬsha ve chaw leh neˇ haiˬ ve chaw k'oˆ ce hk'aˬ hk'e te awˬ chawˇ te g'a tuˬ le k'oˆ ve, yonˍ ve chaw leh maˇ yonˍ ve chaw k'oˆ ce hk'aˬ hk'e te heuˆ daꞈ g'a tuˬ le k'oˆ ve, maˇ hawˍ ve taˆ tuˬ kaꞈ taˇ taˆ k'oˆ a ve mehˍ le. Maˇ hawˍ ve taˆ tuˬ kaꞈ taˇ taˆ k'oˆ a ve kaꞈ maˇ na leh awˬ hk'aw leh le, chi hk'e k'ai hehˉ tehꞈ maˇ dawˇ leh lawˇ kiˍ a heuˆ ve, Laˇ huˍ teˇ Laˇ huˍ yoˬ, lawˇ kiˍ hpehꞈ ve, lawˇ kiˍ hk'aˇ chehˇ ve, bon maˇ g'a lawˬ mehˍ, shinˉ nyi gaˬ maˇ g'a ce ka ciˇ mehˍ k'oˆ a laˇ k'o hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ na hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ k'o Laˇ huˍ yaˇ maˇ chaweh k'o, awˬ bon yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ cawˬ peh jaˇ ve a pa taw, bon yaˇ te ve mawˬ hawˉ mvuhˇmiˬ lo k'ai taˆ la ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hehˉ paˍ lonˉ a heuˆ ve, Laˇ huˍ teˇ hpaˍ bon yaˇ maˇ heˆ ve a heuˆ ve, shinˉ nyi kaꞈ kanˉ g'a te ve, shinˉ nyi kaꞈ maˇ g'a jehˇ ve, shinˉ nyi kaꞈ le maˇ shawˍ leh maˇ ce ka tcuh laˇ ve g'a hpuˇ ve teˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Heuˆ a tuˬ a maˇ heˆ, baˬ a tuˬ maˇ heˆ le, baˬ k'o yaˇ cawˬ ve, heuˆ a k'o kaꞈ a shu yawˇ yonˍ ve a maˇ hawˍ ve le, g'awˇ baˬ a tuˬ ve k'o, sheˉ lai lawˬ lawꞈ k'awꞈ caˇ tuˬ ve k'o, shehˇ geuˆ ve caˇ maˇ laˬ ve hk'e le hpehꞈ k'ai chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, maˇ hawˍ ve taˇ tuˬ taˇ taˆ, maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ taˇ heuˆ, taˇ caˉ daꞈ, taˇ pawˇ daꞈ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve ngaˬ hui ca hpeh ka leh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'aw leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ haꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 15, 16 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpu shi mawˇ jeˬ a pa taw nyi ma uiˍ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ a pa taw caˆ muiˬ ve, mehˆ shiˍ nyi leh heuˆ gaˇ ve chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ geh pawˇ daꞈ maˇ g'a naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a le. Hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ te maˇ g'a, teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ k'o teˇ g'aˇ caˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ g'a hpeh ka tuˬ ve awˬ chi miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ htaꞈ taˇ hpeh ka k'oˆ ve, taˇ hpeh tiꞈ a k'oˆ ve, maˇ ca leh maˇ hpehꞈ, maˇ yehˇ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ, g'a ca ve yoˬ, g'a yehˇ ve hk'aˇ taˇ hpeh tiꞈ a k'oˆ gaˇ ve naˉ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ bon maˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo ka tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, juˇ fuiˍ taˍ hk'e le htawˆ toˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, nyi ma awˬ hk'aw keu leh ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Laꞈ sheh hk'aw ka ve ceh k'o nawˬ maˇ dawˇ cawˇ laˇ k'o nawˬ hpehˇ baˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw ca uˉ peunˍ tcuh a k'o, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ taˍ leh miˬguiˬ ve sheˉ lai ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw ca loꞈ e tcuh a k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ maˇ g'a. K'o ngaˬ hui oˇ ve hpeh ka ve oˇ ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ tuˬ ve chi pa taw, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, miˬguiˬ ve sheˉ lai ve taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ taˇ hpeh ka. Oˇ ve chaw ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw g'awˇ ve ceh hpehꞈ piˇ, nyi ma hk'aw taˇ gaˬ tcuh. Nyi ma hk'aw gaˬ laˇ k'o leh nawˬ lehˬ awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ yawˇ hui ve awˬ ceˬ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, nawˬ lehˬ a shu hkawˇ na k'o chi ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6:16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Saˍtanˍ hkawˇ na k'o Saˍtanˍ ve awˬ ceˬ yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na k'o G'uiˬsha ve awˬ ceˬ yoˬ. K'o nawˬ chi a shu hkawˇ na chehˇ ve le k'oˆ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui teˇ nyi le na chehˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ chi a shu hkawˇ na chehˇ ve le. Chaw yaˇ hkawˇ na chehˇ ve maˇ heˆ, saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ hkawˇ na chehˇ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve, nawˬ a shu hkawˇ na k'o chi ve awˬ ceˬ yoˬ k'oˆ pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ na k'o G'uiˬsha ve awˬ ceˬ yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh neˇ Saˍtanˍ ve miˬguiˬ ve a loˍ hkawˇ na k'o nawˬ miˬguiˬ ve awˬ ceˬ yoˬ. Oˇ ve ngaˬ hui ca hpeh ka k'oˆ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e te leh, teˇ pawˆ G'uiˬsha kanˉ te gaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o, miˬguiˬ hpawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te te g'a tuˬ le. Taˇ hpeh ka tehꞈ k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ a ceh tiˉ na yuˬ tuˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, tzuhˬ taˇ dawˬ bvuhˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5:18 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve teˇ yanˇ nawˬ k'oˆ yaꞈ ve, yaw yaꞈ ve, dawˇ yaꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˇ ve hk'a biˇ hpehꞈ la ve pa taw, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ puiˉ ve caˇ tuˬ loꞈ e leh, oˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ hpeh ka taˍ k'oˆ ve, awˬ yeˇ taˇ te nawꞈ, awˬ yeˇ taˇ caˆ tcuh k'oˆ ve, oˇ ve awˬ yeˇ nawꞈ laˇ k'o, tzuhˬ kaꞈ maˇ dawˬ a k'o maˇ hpehꞈ, shuˉ kaꞈ maˇ dawˬ a k'o maˇ hpehꞈ, fiˍ kaꞈ yaˇ fiˍ yaˇ maˇ kaꞈ maˇ dawˬ a k'o maˇ hpehꞈ ve, loˍ ve meuꞈ ve te laˇ k'o nawˬ oˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ leh oˇ ve htaꞈ nawˬ hpeh tiꞈ a ve yoˬ. Nawˬ maˇ ponˬ ve. Chi pa taw bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hpeh tiꞈ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ hpeh tiꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi yeˬ jaˇ ve aˉ caˆ hkeh teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ pa taw, ca ponˬ tawˆ e tuˬ ve maˇ sha. Ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ 8:32 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve mehˍ. Tcuh yaˇ liꞈ 3:19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 2 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ te gaˇ ve teˇ hpaˍ baˬ taˉ tuˬ, chiˇ baˬ taˉ tuˬ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui oˇ ve cawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo g'uiˇ hpaw-e tuˬ awˬ pon, awˬ suhˍ awˬ shaˍ lo te gaˇ ve teˇ hpaˍ leh vuiˇ vuiˇ ngaˬ hui g'uiˇ hpaw-e tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ te leh chi htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh hpeh tiꞈ taˍ laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ tawˆ-e g'a ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Heˍbrehˇ liꞈ 10 ka neˉ 24, 25 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve, awˬ chawˇ mui daꞈ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ le. Maˇ heˆ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ geh nawˬ hpoˆ chehˇ ve ceh ceh nawˬ daꞈ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh nawˬ awˬ chawˇ te ve pawˇ naꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ kaꞈ lehˬ, yawˇ geh teˇ geh co ha awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh k'awꞈ daꞈ g'a tuˬ yoˬ. Leuˉ leh, Yoˇhanˬ liꞈ 15:5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ k'aˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ te a maˇ tcuhˉ nawˬ ve awˬ k'aˉ ve hk'aw yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a leh daꞈ la maˇ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw maˇ daꞈ leh haiˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ hpeh ka laˇ k'o, ca ponˬ tawˆ e maˇ g'a ve haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ hpeh ka leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˍ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon, nawˬ ve ha k'aˉ ve, nawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ hk'a biˇ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ ma kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ lo k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, chi miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ laˇ ve yeˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeu hpehˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a ponˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ hpeh ka taˍ tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui na yuˬ leh te g'a hpehꞈ tuˬ g'aꞈ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi yaꞈ nyi teˇ nyi yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ laˇ ve awˬ tehꞈ meh meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui toˇ hpehꞈ yiˬ hpehꞈ k'ai hpehꞈ laˬ hpehꞈ te hpehꞈ dawˇ hpehꞈ tuˬ g'aꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve, haiˬ ve meuˍ ve, pehꞈ ve tzuhˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve pa taw, na-e ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve beˬ ve lawˇ ve, laiˉ ceuˬ ve tuˬ ve hkanˍ ve pa taw, nyi ma maˇ sha g'a, ha lehˬ maˇ g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yawˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ le le htawˇ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ sha puiˉ ve leh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon teˇ nyi le le piˇ laˇ-oˆ. Yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi g'a tuˬ, kanˉ te chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ ha lehˬ ve dawˇ sha ve pyawˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ, awˬ pa awˬ e kaꞈ G'uiˬsha hk'aw lo ha lehˬ puiˉ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ bon g'a tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve leh a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ leh loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.